Nis lína telefónna mar maidin freisinta úna ní lánagan a grú cumartas bún ó cheannaí riada a gláiseach agus múntur go leis nachré. Cohardachas leat a múnóir úna agus siad a grúpa idir blianana go leis nachré ho glob a chéadas a rinte crochaíoch na grúpa síir. So they a come adwal sheep na dalti a hulme ar jardín a hogan spragadum a bheith sennam comarnina so camerátá ní smó brodónam in na dalti bagam is gléip ná aine eile. Agus an le éana bhí 16 Harbh gracha gaí na rá. Kinda like le rá yeah, Tom beag an spéint in is come adwal. Agus is ón geoldrama Mamma Mia a chu se ber stáitio a hog se bunsmain an damsa se na ha. So vi kjoldrama siúlig na dalti im lína Mamma Mia agus stoka gwillisgad gwil an kjoldrama sin bunithe ar an ABBA agus vi stoorher gin Scott a gwen Tara Spellman agus rinse rinke gin Scott leis na dalti agus rinse ken gohoria le bule bu a vi antarngtach agus an splodroch so nar honnig me na like an liste just na comortaí a bhíar siúil in gomort skléip honnig mé ground rinke crohiil count agus tuairs me leis na dalti well tarnir sin ibre chur stock of dasa seo bheith crin agus goma chuirtí bheith chur stock so horímer ceol nu chur leis ceol gweilach horímer Macklemore atá Astria gohínta ag cloiste lurgan a chur leis an dasa agus stribe sé goma agus tá mé cósástaló Lena Nishan Carga, Alana Nishaneja, Lini Versa, Hazel Lubrin, Cartney Calda, Molly Niaula, Angus O'Corker, Oshin, Sean Fuichi, agus Polo Fahi, and Jeff Orshin, Rishi Sorjab. Agus Kinsar down sa bhí angus díad her meascan cholichinál damsa gaelach nó damsa mar a dica geoldrama bivian. Well, sinna rud a bhí an wafi, bhí tara héis cinál cégur ceoló na seachtaí a bhí an, bhí tara héis cinál cronú I'm sure chur leis an dasa, agus mar sin nar bhí mar cnéir na rá is ceol is dasa ar nós a bhechaach tú físeán pap a bhí ann. Cé go rá an ceol bunithe na seachtaí bhí an stíal an New Hampshire agus an sin bhí much co-sásta bhí dásar átil de brenam Kim ó Balian Rí Ultraflex agus si is Jack chun cinál beag an hip-hop a chur ag túsa agus ag deireadh chun cinál a dhéanamh fiú níos New Hampshire agus é thuirt dús chun fiú níos mó. Agus sé grúpa bhí an ran umach géir a chola grúpa go má chatte go ra? Oh, well vi make raw lemo galti like vi make Kjolkerm le Rihanna agus Beyonce rehen Tower Shakacha agus vi an Kjolkerm sin ní na Rihanna agus well an Kjolkerm skleip now an rudder igwitna an rudder fat vi sin ní na Rihanna agus vi sé cocaine le Beyonce in moher an van me urgent an basti an Kaijan Jirch dochreche vi sé dochreche vi sé costragul be me chédor gin gomertas agus hog sé maar like Neil me Jerry kig magan or germ shaker hog sé spraga alina gum like vi me le gomertas me hain ar nina agus nurse sweeney mer and cree agus an spirit a herna dalti sin is shocking a witch tyvleru is a shin hog and spraga dum hain of it kofian agus ma fashion hain a crown and stature and nina vi she dochreche agus an go hard dolagus fasteler de aine na ho sé intach brenner na dino agus an operintach tar bonach op na ride agus tá sé co-ionach like cholah me a rudí ufatach rií yoga go siad co-júil agus go nurturing fibre acu agus go siad code ach le feáil ag brenuir na daoine a bhí ag an Kjolkerm an na Jagger vín san luchtéisteach ar stáit a thugad sé mean na chruúgait agus ordú chruúgait don tauchií bhí sé Ítach bhfuil nar lagasíú héine úna nílána ganna sin anú butar chumar is bonóir cheanní réad beidir cheart de látro dhéna. Tinter agus caimé freisin ará ordhil agus na daltaí bhín san cumartas drámaíochta bhí Ava Griesbach, bhí Rian, bhí Hannah, bhí Niamh, bhí Isaac agus bhí blonid bhí blohin ag sinnam ceol nu aimimsere bhí Rihanna Nicole ag Casa ceol agus bhí Circus Stefan agus Mark in san cumartas pop agus bhí Rafi Nichingeir in san cumartas dasa agus bhí siad a lig
just parking. So ma vola doften vi si in depression just to horle shake out an tá ag dini eller in law. Ma sib goile gur mí maad úna gur mí maad úna nílána gan tún múnseir go lei nach ré agus anú sí a grúg martas bún ó cheanní riada ar a gláirseach frisin ar tir seachtain is mar